Yn y bore o Miss Cymru, oedd cwpl o bethau di mynd yn anghywir o'r dechrau. Roedd ffrog fi'n rhy hir, felly o'n i ffili cerdded yn y ffrog. Yn ail, roedd y sgidie fi yn mynd yn sownd yn gwylod y ffrog, felly o'n i ddim yn gallu gwisgo'r sgidie o'n i moyn. A hefyd, roedd ffrog o'n i'n mynd i wisgo i cael y cyfweliad, oedd hwnna wedi torri. Felly oedd rhaid i fi gwisgo'r dillad o'n i'n gwisgo i'r ymarfer. A beth o'n i'n gwisgo oedd rhywbeth o fi wedi prynu i'r siop elusen. Oedd e'n costi pint, felly o'n i'n gwisgo ffrog oedd wedi costi pint o'r siop elusen i cystadlu ym Miss Cymru. Ar ôl ymarfer, daethon ni gyd nôl i'r ystafell hon i newid mewn i gwisgoedd ni cystadlu. O'n i'n nerfus, o'n i ddim yn moyn neud e, oedd y dydd ddim wedi dechrau bant yn dda, felly o'n i jyst yn teimlo, ti'n be, beth yw'r pwynt o fi bob ma? Ond wedyn, dath menyw mewn efo amlen, oedd hi wedi gweud, oes unrhyw un fan hyn o'r enw Sara Manship? Ac o'n i'n meddwl, beth i fi wedi wneud nawr? Cyn i fi gael y cyfle i ofyn hi, t'mo, pwy nath roi e i ti, oedd hi wedi mynd. Felly agores i'r amlen bach ma, a mewn i'r amlen roedd lucky charm. Oedd e'n gweud, this will bring you luck. Felly o'n i wedi rhoi'r ring i mam a gweud, helo mam, ti'n alright? Diolch am y, y lucky charm, a rili di codi calon fi. Oedd hi wedi gweud, beth ti'n siarad am Zara? Ni ar y ffordd, ni ar yr M4. O'n i fel, oce, okay. oedd e'n mam-gu te, oedd e'n cariad fi ar y pryd, ffrind, o'n i wedi gweud na, ond maen nhw gyd yn ceir tu ôl ni. Nes i roi'r lucky charm ar fy ngwisg, felly pan o'n i wedi mynd mas i cystadlu, oedd e 'na. A pob tro o'n i'n dod nôl i newid, o'n i'n neud yn siŵr oedd e arno fi hefyd, felly yn edrych arno fe, o'n i fel, ti'n mynd i dod â fi lwc heno, felly o'n i wedi rhoi e nôl mewn. A'r peth really, really odd amdano hwnna yw, Ar y rownd olaf, ar y rownd lle maen ni'n gwisgo'r ffrogau hir, ar y moment o'n i wedi cerdded bant o'r llwyfan, jyst tu ôl y llenni, nes i glywed rhywbeth yn cwmpo mas o'r ffrog. O'n i fel, beth yw hwnna? A sylweddoles i taw'r Lucky Charm yw e. Ar y moment na, o'n i'n meddwl, ffordd y Lucky Charm yw e o gweithio fi, ti'n be, I've done my job, fi di wneud be deuthes i mae wneud. A pan o'n nhw wedi galw enw fi mas fel y person oedd wedi ennill, o'n i bron a cwmpo trwy llwyfan. o'n i bron a llewygu. O'n i'n meddwl, oh my gosh, ife'r Lucky Charm oedd wedi wneud e? A fi ddim yn gwybod pwy oedd wedi rhoi'r Lucky Charm i fi hyd at hyn. Does dim cliw dy fi. Ond i fi moyn gweud diolch yn fawr i pwy bynnag oedd e, oherwydd mae fe wedi gweithio, ag o fi wedi ennill.